Karbi Anglong Autonomous Council hinpen MBBS ke Charlie amen ke thap dun long atum phan tangka kerap ke pajer pon. APS dalsi Bokajan LSC aro tum pherang ke me ke pha. Rong plim plam along hambi ingdeng trok ke patu ke padupon. Nomati konstituensi along putat BJP arat nang kebat. Thang ni phaing korni dipu erbetam kam crop center along Karbi Anglong Autonomous Council pen partir piponsi nit asat lang kache pondun pen asam alo kaprek medical college along MBBS ke Charlie aphan amen kache thabdun long kado kowe bang kora hinia tumaphan suri phokep ke batangka kerap ke pajer pon bang so melong CM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MLA Rup Singh Teron Bida Singh Leng EM MSc officer lapen osomara hemtumta chetong dun rinti. Rong plim plam along hambi ingdeng trok ke patu ke padupon. Labang some along alhisar poman pen MLA Bida Singh Leng hamren along SDPO Hakim Rongpi Dhonsri VDC Chairman Andrew Rongpi DMC Award Commissioner Simon Phangcho Dhonsri ST Morcha Mepu Bida Singh Hanse KCS Pachithang Chunbang Hingchong Tiso DYA Mepu Akong Chunbang KSA Par Dikrong Arotum Pen Chenglok Rong Asaratum Chitong Donsi Mesen Pen Hambi ke Patu Kacepatia Jaimek Pachun Ponloposi Nilatuma Ferangke Birta Nang Pale. Labang some long tok lang hinpen ke Charlie aning ke hang pikpikari sojang aphan sitame karcho me padupon. Labang so Birta Nang ke Pale abang Nilatuma Ferangke Rostom Ronghang. Ang litum press media hoy pen lapen ke KCS pen ang chetong ladak non ilitum long da thekonong lo nilitum dak aluhi special guest pen si Johangpon alangli KCS publicity secretary Hingchong Tiso tame ilitum long do alangli sitame bidi sore ke nanghanpon bomlo lasi nilitum ke lapulo ani kanwang sitame boripon bompo lapen ke rongrat lapen ke kithe ke ding dipu ke do EM dan cenglok MLA MP CM lapen ke mena local VDC chairman atum sitame nang cerap dun lo lapen ke lan so se kapat he thudi lapen ke kibipon bom di ke bang dilangani an sitame kibipon dia long nang litum sitame nang cerap dun popusi litum sitame ning thepon lo kardom. Nomati konstituensi along putat BJP arat nang kebat. MSc kangwai nang tibok ong Ratcharia Songangbong armu kacisan nang bat ong tanglo. Lason si thang ni phaing koyoni Nomati konstituensi alo theria rong along kaprek Ratcharia Songpen BJP along kachepok dun. Labang some along KSA Deputy Speaker Ritya Singhi alu hasar poman pen chetong dun. Lapen thu VDC Chairman Thoram Kro Denarong Town Committee Chairman Projiping Tipen Chenglok atumta chetong dun. Me along Jasemet Congress APSL Sia Songpen bang trok kep sosiatum COC BJP song long cepok dun pusi Nilatuma Phan Birta Nang Pale. Kendro so melo dak long home polling station angkang along pen pini ni tum mai pado pen mai ke pado along sitamelo dak pini Congress party pen APHLC party pen BJP ke claim ke dam na ke thek dolong ke me pen join pini alang litum pini dak BJP along sitamelo nang cepa okun lo meske bang ji almi sitamelo nilitum dagarong hawar lapen daka hawar along ason ke claim ke dam ilpon sitamelo nili methang sitamelo rat tumhan isuman alam ke than lo je ke claim non ke bang ji almi se ke chelang adim koson se pami senjima ke claim ke dam ye phan itum kadu we jingmai jingsai to se lapen rat taning thelo lapen rat sitamelo pini nilitum BJP party aphan anso se nang pang tangdun ji aphan anso se jakong nang pidun ji pon sitamelo. APS dalsi Bokajan LSC aro tum pherang ke me ke pha.
Thang-thang ni phaing korani ada porphai kep apor malom hidipi pathuak lamadung methanga sai hemalong APSLC Bokajan LSC aro tumpen pherang ke meke phapon pado pherang ke ame along kedam tangani APSLC ame phu jai kathara me phike kaya puthak APSLC Bokajan LSC ame phu Samson teron hinpen sodak pen pin rempon pherang ke ame along kachetong lake Pranjal Kro Kongchun bang Bokajan LSC Langming terang dunmei phu Bokajan LSC Samson ti Borjan constituency Risoteron dunmei phu Borjan constituency Mensing timung Chunbang Borjan constituency Lapen kanta terang Saihem Chunbang Borjan constituency atum Chitongdun jai kathara fan kipa koi ke thero pen kipang baralam stame langdam munthidam pame medadma puta karjupon pado lapen thu statement ateng langdam pulote laki government atum nangke than aling meme henono karjudunware tapotsi kipang bar idam chot puta ningjepon ke jogwan thang na tawe nomor hini lalo lata nilitum pulo claim non pusi ajeding klupen ningkan thomplia prang da council fan memorandum pidam pilo sedame non anda ke claim mate ki pachunang sa asai theklong le nomor hini lapen nomor ke thomo mangke alang tum pulo karbiang long arat phan dia chuhang nangji jai ka thar ke lason statement ki pi lason se thero buge pu laso posi karbiang mane BJP atum phan dia chuhang nang pusi pulo setai silang nam nang dia ka chuhang nangji ke komar lo pudamelo pulo tangte hala high court pen kilong tang awardik la rada phan karbia khai tum phan inglonga khai tum jognang ji busneli tum ke anajir ki dingba che songbom lo lape non arjap thiblang nel tum ke sedame non andalang tum claim pipedet pulo tang te komalo dia chang nai ke lake BJP long non do prong atum si karbiang long rada phan dia chang nai